Tini khe porikha pai enjoy laijak mo. Guys, naikhe school thangnai paimani de bazaro. Watwi se kwlai tongo. Ang naidi ang logi phainai mangnwi rok kok bachajak. Hello guys, welcome back to another vlog. Bhai toma sakali joto kaham no tongna hini. Tini khe haino haino hojo khe lama phaijak kisa berai naina naidi. Siyar rok tini khe pura naithotok kwlai tongo, logi tong dara bo. Abo khe lama phaijak thangwi tongo. Iko lama. Naidi tini khe pura siyar kisa kaham kwlai kha, amo bagwi nokha laikha. Tei abo se sakang nokhornani tongmani hinkhe nogo kisa kam nokha hinkhe tabuk nokha laikha tini kisa berai gana hinkhe. Ano bahai tongbai jotono good morning. Ani nok gana je norokno phunukmani pole. Iko naidi omono pole nosto wngmani. Iko bridge. Kisa berai nai gana kho. Tini khe exam bo last. Last bolte tini mane pujani bagwi tini jodi porikha tei kaisa tongkho. Abo khe 23 tarik wngnai. Norok bahai tongmani kisa comment kisa bai di. Actually norok comment khai abo bagwi ang kisa sad rok wngwi tongo. Norok comment rok khai di guys. Ani bo kisa santi rok mano ta. O dola hwnkhe tini ni mo vlog hwnkhe e nungnai sarigo. Mane tini school thangmani bo phunuknai, club rogo bo. Naitongni jesak enjoy khai vlog no. Norok naikhe se ang motivation mano. Naidi. Oi je tabuk red red nugwi tongmani abo hwnkhe joto katal theba mamang eko. Tei amsuk tongkho baki. Tabuk bo complete wngya kho. Naidi toloni je rod je nugwi tongmani abo bo joto thebama kwtal kwtal mangno bo. Komorok bo joto kwtal ma komorok je nugwi tongmani komo abo joto kwtal ma. Thangkha hinkhe chwng tabuk tola twi sima thango, tola twi, tola twi thangwi eko duita je joyas nuk tongmo duita eng twi chwng thanglaio. Sakai twi thangmaya. Bo para o borok hamya tong hinkhe chwng onekta kosto khai tongna nango, abo khe kok kubui. Tamo hindra kubui da sari kok. Yes, yes. Bo hinkhe lachijak pho. Bono nukha na norok ani music video o. Naidi chwng biyang twi thang. Naidi, sakani keng twi khe chwng kwphaio. Keng twi khe thanai. Keng twi khe chwng thango ta. O pool o je haka khlaijak norok nukmani, aboni bo ang vlog khaijak. O vlog ni link bo description o manai norok. Engtwi bo phaio baksa, ba jara bura buri rok khe twi twi phaio. Hwnkhe chwng khe bangtwi no phai mano, hwnkhe bangtwi phaio, borok hwnkhe engtwi phaio ta. Tei amsuk plate baki tongkho thepanani, mo hwnkhe tini complete uda wngno sai tongmaya kho wngnani hinwi to khwnao. Borokno sao. Oyang Ai borok wngya. Tamo hin guys, norokno sabai de lachima bagwi borok wngya. Hwnkhe bo hwnkhe gan bo khaio do, mane bo kisa singing rok bo khaio. Bini studio o tongo. Norok naina muchung khai. Comment khaidi bini studio ni video bo nong nang rinai. Tabuk hwnkhe chwng dogan thangma kisa tiffin khana. Tiffin khana. Charwk charwk tabuk thangma. Kaisa de omo hwnkhe chini mwtai nok kha kok pujani pandal. Eko harok je nugwi mano eko je tabuk sap je nugwi mano abo khe miya chwng horo khaimani. Eko naidi o video bo tongo. Aswkno chini phungni vlog, tabuk video boro thangma, tini mwtai no boro thangma lainai. Tabuk phungni vlog aswkno. Guys, tabuk ni nogo sokphaikha, mairok chawi tabuk ni tukuna. Tukui sini rok ready wngwi nok khe sini malainai. Naithokni video no sesa. Guys, naikhe school thangnai paimani ne bazaro. Watwi se kwlai tongo. Ang naidi ang logi phainai mangnwi rok kok bachajak. Watwi se phai tong se tabuk khe. Ai nokhorok thangwi tongkha. Tangwi chwng dogan bachai tongo.